ebinto ne binge omoraria bitarakorwa. Yes. Bono nankorora egento gekorangechi mono ekero chipasari chikorwa egu abanto abagoitinyana obisi ya omogambi sana. Egento keria nkerikongokia inche according to me egento mporaneti I will make sure every sub-location ere Baracho ward totenge iga torosia kobisi kwa omogambi oyo ore Esbon mo MCA so that nari services gochia so mwananchi chikoba ang'e totebe for example n'abanto banyamemiso bagenda ase obisi aria so that tonyore ntobwate enamba tomaete ng'a enamba ya toto over ntobwate abare bang'ani iga abang'ina bari in need bari abagotu pi abare bang'ani iga elist yabero tobwate partial ovens barororo omanyete tobwate abanto bari abataka bari in need so gento eki tindakerora gegokorekana but for the first time naende buna ndengerereti eki naki egento ndoche ng'a kerache koba eki eng'encho mono so that abanto mbakonya gocha ase obisi eria enene ya omogambi bono ya Esbon iga aria bono ngoisaransa orore egento what I will receive records korwa ng'aki korwa esub-location gete ng'ango records chiro twamanya buna tokobaga ebinto onye twara omabaga 10 nyamemiso kegati twarwa naro 10 twagenda iga because bursary nchigocha kera omonto anyore naende what we will do egento ntaete gochi korigereria mono getari kongokia abanto mbare bakoreceive that bursary ndokonyora bare able kwanyora omonto narota gete pi tari goikera kwanyora omong'ina gete yaani achandegete pi abwate abachokoro saa zingine omwana oye gose gasirete akamotigera abachokoro abwo bono nero okogenda ekonda obarigerie omonto buna oyo nero otakeire asupportiwe lakini that thing I have never seen in Baracho ward. So ekero ngocha gosorora ebinto buna eki naki egento egetang'ani naende getaiyo I think that is the main reason ntagete abanto bagocha goenjoy oborai bwane gokoba easy. Okay. Alright. Ige ebinto eki nekemo kiabo keri gochi getarakorwa complete devolution yachagete matuka yachagete it's not taking people buya. Okay. Etakire services buna etakire na devolution buna yachete everybody to enjoy services near you naende bado igo netakire koba osukigu naende gochi motwake so tatiri mwananchi wa kawaida oli otakeire. Okay. Lakini ngabarai baro including nyoyoro baratemire. Okay, ngotema bale lakini they are not doing this the way etakire koba bono bagochari bari komanya ng'aki omong'ina naro otakeire bono buna omogotupi gwata abachokoro batabwati ng'ina na ise tari komanya igagotoma omonto ng'aki enda arero rango ng'oko egwe bursary gose oria oreta bono tari gochi okoe full up omanya ng'a ebursary eno egekorwa egu ere supposed korwa egu. Okay. Norwa ebursary gochi ase omonto abanto bande nota omonto gete nabakoritika ng'a aria ase anyebeka it is good. Okay.